sha na, hpu na hpun na, hkum sumhpa shi jaw ya, Karai a chyeju. San sumru hti n dang lu, Karai a chyeju. Ngai shakawn na, ngai shakawn na, shi chyeju, shi chyeju kaba. Ngai shakawn na, ngai shakawn na, shi chyeju, shi chyeju kaba. Chyeju, shi chyeju. Nachying shakawn kungdawn mayu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, anhte langai hpe na sumgawm sa lam hta, Karai Kasang kaw na hkam la shaman chyeju wunli hpe she hti gawn sumru yu ga nga yang, anhte hti n dang tsun n ma law htam la na daram re chyeju wunli a sakse ni law law hpe anhte mu lu na ga ai. Dai zawn re law la ai sakse ni a lam hpe e, Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, Hebre masha ni mungdan shara shagu de e chyam bra taw nga ai hpe e shagun ai laika hta e Hebre shara wa gaw, ndai daram law la ai sakse ni, anhte makau grup yin hta sumwi zawn wang kawan taw nga ai re. Timung, kalang lang dai sumwi kata kaw rawng nga tinang, sumwi hpe bai anhte tam n mu gaw, ten timung nga chye ai. Yang e dai ni gaw, tsawra ai nu wa ni, anhte prat hkrun lam hta e hkam la ai shaman chyeju wunli ni a lam hpe jawm myit sumru rai nna, nye hta anhte kanu kawa ni hkawn maw wa ai sen hkum hta e, Yesu a lam hpe e ngai chye daram, tsun sakse hkam mayu la nngai, nga na, Madu Yesu kaw na lu la ai shaman chyeju wunli hpe, verse 1, 2, 3, e, ga yan masum hku na, anhte mahkawn shakawn lai wa saga ai re. Anhte e sak hkrung sa lam hta lu la ai chyeju lam ni hpe she tsun shagawp ga nga yang mung, dai ga yan masum hte, myit e anhte minit 3 4 ram hkawn naw ai shakawn mahkawn hta e, grau galu ai, grau kaba hpe she, anhte ka jahkrat n ma, tsun dan n hpra rai nga na hpe gaw, kam shut shara nga nga ai. Rai yang e, dai ni anhte a na prat hkrun lam a na, yaw shadawng shada lam hpe e, anhte myit yu na matu, ngai law law lam ndai shara gaw e tsun byin nngai. Ya hkyeng gaw, bat 5 ya shani hta e, nang anhte tsawra hku wa salang lahtaw zau du yen nu wa ni, Berkeley de htawt na re ai majaw, ma yen nau wa na jawng hte seng na ngai hpe hkan htawt ya ra re ai majaw, Clinton Young Elementary School de, dai kaw du wa re. Tsang 5 daw gara sha nga ai jawng rai nga i, dai kaw gaw. Rai yang gaw, anhte dai kaw e sa ten hta e, dai kaw, dai rung kaw na staff wa, lama mi bungli kyin taw majaw, dai kaw jahkring mi anhte hpe gan dat shangun ai ten hta, ngai makau grup yin hpe yu wa ai ten hta, My Dream nga na board kaba langai mi ka tawn da hpe mu lu ai. Dai board gaw hpa baw ka da ta nga, My Dream nga npu kaw e, ma ni shanhte a na e tsawm ai lai-i mung lawm ai, n tsawm ai lai-i mung lawm ai hte ka tawn da dream ni law law hpe mu ai. Ngai grai mani mayu ai dream langai mi gaw, ngai gaw tan 3 hpe lai mayu ai, nga ka da ma langai mi ma lawm ai. Nkau mi sara wun tai mayu ai, nkau mi engineer, nkau mi sara ma kaba, dai ni YouTuber ngu ai tai mayu mung lawm sa e. Nkau mi Lamborghini ngu ai e, mawdaw kaja hpe gawt mayu ai da. Nkau mi gaw firefighter galaw mayu ai da. Amyu myu re, dai gaw ka tawn da. Ma ni grai law re nga, board dinghpring taw hpe ngai hkan yu yang, nkau mi mani na zawn nga, nkau mi grai lachyum rawng ai, e, tim shanhte ma ni a na machye machyang hte shanhte ka tawn da re majaw, gara gaw jaw ai shut ai ngu na tsun lu na matu yak la nga ai. Rai timung, ya dai ni nang ngai anhte asak ram wa sai ni, chye myit chye sawn ai ni na sak hkrung sa lam hta e, ya dai ni ten hta e, anhte a na prat hkrun lam hta hpa byin yu ai, hpa baw hpe galaw ging ai, gara maga de anhte yawng wa na ngu ai, prat hkrun lam a na shatawng shada da dream e, ndai yupmang ni ngu ngu, myit shingran ni ngu ngu, bandung ni ngu ngu, lama ma anhte hta e nga ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni hpe ngai ga san langai mi san yu ai. Anhte na gaw BMW ra ai kadai lawm ai gaw, ngai apa a woi chyeju hte ta shawt ya re, BMW. BMW ra ai ni e, ngai lawm ai re, dai gaw e. Dai gaw ya dai ni nu wa ni hpe ngai BMW jaw na nngai. Dai gaw ndai bat na, ya na bat na, hpang na bat na ngai BMW jaw na re ai. Dai hta e, hpa baw tsun na ta nga yang, myit ni mahkawn hkawn ai ten hta e, anhte ni gaw sakse tai na matu nga na i, Yesu a lam hpe ngai chye daram, tsun hkai dan nna sakse ngai tai na. Chyum laika hta anhte hpe hpa baw tsun na ta nga, Kasa laika daw kaba 1 kaji 8 hta e, Chyoi pra ai Wenyi anhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na ndai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ya ndai chyum ga hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga ntsa na, anhte zawn re, nanhte zawn re, i, anhte zawn re, nlang hte a na, yubak mara kaw na hkye mu ai hkrang shaw la na matu, sasana magam bungli hpe shi masum ning galaw lai wa hta e, wudang ntsa na jahtum jalai, shi anhte a matu gawng malai hkungga tai let wa kau ya, anhte hpe e, gawng malai hkungga tai ya lam hta e, jahtum jalai na hkungga hpe shi nawng ya let, anhte hpe e kaba la ai tsawra myit hte chyeju wunli a lam hpe madun da sai re. Shi ga sadi jaw da hte maren masum ya ngu na nhtoi hta ngai bai hkungrawt na re ngu ai Madu a na sakse kaja tai nna, nhtoi 40 ya tup shi a sape ni hte e wu wu di di rai nna, shi nan gaja wa hkrum rawt ai Madu re ai majaw, shi hpe kamsham ai ni mung, gaja wa nan htani htana asak lu na re ngu ai ga sadi hpe jaw ya nna, hpawt ni hpra ni lahkring rai sai nga yang gaw, shi lamu ntsa de lung wa sa na re. E, dai lamu ntsa de lung wa na n tawn ni? Dai mung shi majoi wa nga taw na n rai. Anhte a matu nga shara lajang na matu she shi wa re, anhte hpe kade daram tsaw ra. Dai ni du hkra anhte a matu naw bungli naw galaw ya taw nga Madu. Di a lam e tsun ai shaloi, sape ni tsawmra myit hkyi lit ni, de shawng kaw e shi wudang hkrun lam rai n rawt chye dan a sape ni hpe e tsun ai lam hta e, nanhte myit hkum ru ni? Kaja sadi jaw tawn ta? Ya kalang mi bai shi lung wa mahka n tawn ni, gaja wa nan shi hkrum rawt ai Madu re ai. Hkrum rawt ai Madu re ai majaw, htani htana asak ngu ai, n htuk n mat ai, asak sali wunli hpe jaw ya lu ai Madu re ai ngu hpe sakse gaja wa nan hkam ya let e, shi lung wa sa na re. Dai ten hta e sape ni hpe htet na gaw, ngai nanhte hte rau mi n dan nga lu mat ai rai timung, Yawhan laika daw kaba 14 kaw jaw tawn da ga sadi, chyoi pra ai Wenyi nanhte hta du jang, dum ladum nanhte hpe ngai sharin tawn da ya ai, madun tawn da ya ai, sak hkawm sa lam hkrang shana dan maw wa lam ni mahkra hpe shadum jahkram ya na, jaw ya ai chyeju lam hpe shadum ya na, chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte du jang, nanhte kaw du jang, Yerusalem gaw dai ten hta shanhte nga nga ai mare rai nga, Yuda mung hte Samari mung, ngu majaw Israela shingwang kata sha nte Samari ngu na me e, Karai Kasang lata la masha jahpan kaw pyi n bang kam ai ni a du hkra, dai kaw hta nte hta mungkan jut shara shagu mungkan htum hkra, nanhte nye a sakse ni tai na re. English kaw gaw, "Be my witness," nga rai nga. Dai rai majaw, dai ni nanhte hpe jaw na BMW ngu ai langai mi gaw, "Be my witness." Mungga ga baw hpe dai majaw, Hkristu a sakse ni ngu na jaw tawn da re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte ya ngai nanhte hpe ngai BMW motor ngu na ngai n tsun da gaw, Myit mungga nnan hkawn ai shaloi, nanhte hpe ngai BMW jaw na ngu na she ngai tsun tawn da re. Dai majaw, shani shagu Toyota Camry mi gawt gawt, ye Ford hpa nya kwi kwa mi gawt gawt, anhte dum ra na gaw, nang ngai anhte gaw BMW hte prat hkrun lam hpe hkawm nga ai, motor hpe ngai n tsun ai ngu sa lu. BMW hpe hkawm taw nga ai, be my witness. Lama ma, sape langai mi a na hkrang shala ai lam hte, n htuk na daram re i, makan dat na zawn kaning re ai, htuk manu ai lam n byin wa ai ten hta dum ra na gaw, be my witness. Nye a sakse tai na matu nga na anhte hpe htet ga. Dai gaw Madu Yesu Hkristu na jahtum jalai na, shi wa n kyen e htet da ga gaw, ga kanu re. Atsawm lu yawng wa kasha e ngu na tsun tawn da, ndai gaw ngai hkawm ai ten na nye kasha na matu shi hkan na bungli na rai sa. Ya Madu Yesu anhte hpe gaw, "Be my witness." Nye a sakse ni nanhte tai mu, nga na htet tawn da re ai. Dai gaw ndai bat gaw, "Be my witness." Hpang na bat mung, BMW masum hpe ngai jaw na re ai. Hpang na bat gaw, "Be my worshipper." Ya kata tau hkraw tsun da ga le, i siri hku na sa na re, "Be my worshipper." Ngai hpe nawku daw jau, re ai prat hkrun lam hta e, sakse tai na anhte sa nga ten hta, ya lu hkring jahtum daw da, anhte lawm wa na, anhte hkrai chye la bai n mai. Madu Yesu Hkristu hpe anhte galoi mung ahkying ten shagu da, nawku daw jau gaw myit masin hkungga jaw let e, anhte sa hkungkawm sa ra. Anhte Madu hte rau matut mahkai nga na, hpa baw di na matut na, be my warrior. I nye a na share shaga ninghkring ni tai mu, ndai bat masum gaw anhte ndai hpe sa na re ai. Dai ni anhte BMW, be my witness. Hkristu a sakse ni she re ai. Dai ni anhte dai hpe dum da ra nga ga ai re. Anhte mungkan ntsa kaw e, shinggyim masha langai hku na anhte sa hkrung nga ga re timung, anhte sakse ngu ai lam hpe e, ya dai ni jaw myit yu na matu, grai na ahkyak nga ai re. Dai hta e, ya anhte myit dum ra gaw, gara hku anhte sakse tai na re ta? Ya ndai lam hpe anhte myit yu ga. Dai lam masum hpe garai n tsun shi ai ten hta e, nu wa ni, nang ngai anhte na singkawm sa lam hta, dinghkrai, ngai byin mayu, ngai chye mayu, ngai tsun mayu ai, ngai galaw mayu hte, ngai hkawm sa mayu hte sha gaw, Yesu a sakse tai na matu n rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu rai gaw, ga n dat lawm ai, anhte hpe shadum jahprang tawn da ga hta e, nanhte dai Chyoi pra ai Wenyi nanhte hta e du jang ta, Chyoi pra ai Wenyi. Dai Chyoi pra ai Wenyi hte seng na ngai lai sai bat na mungga ni hta e ngai bang tawn da hkrup sai e. Dai Chyoi pra ai Wenyi ngu ai hpe Karai Kasang Madu Yesu Hkristu interpretation e shi lachyum shaleng ai lam hta e, ngai tsun matsun da ai ga ni hpe e, hte e, ngai galaw maw wa ai lam ni hpe nanhte tut nawng e dum nga lu na matu shadum jahprang ya ai hte sharin shaga ya, chyoi pra ai Wenyi nanhte hpe, nanhte hta du jang, nye Chyum laika hta gaw up sai saya nga i, anhte hpe galoi rai timung, shadum jahprang ya taw nga na, sara wa, teacher nga na nga dai majaw, chyoi pra ai Wenyi, gara hku na dat hta, dai majaw i, lama ma hpe anhte sharin ai ngu hta, anhte hta norm ngu ai i, ndai standard langai mi, jit na langai mi nga ai lam hpe anhte mu mada, shadawn shadang langai nga. Rai yang gaw, professor ni tsun naw wa, shi a na idea hte shing rai jang, biblically anhte tsun tsun re i. Chyum mungga hku na nga yang gaw, Karai Kasang anhte hpe gara hku byin shangun mayu ai. Ndai lam hpe anhte gaw, in the way i, ndai shi a na lam hta e. Dai majaw Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai, ngai gaw lam rai nga ai, tengman ai hte asak mung rai nga ai. Tengman ai lam ngu ai, shi sharin matsun tawn da ai. Anhte na sumgawm sa lam hta hkan nang hkan sa ging ai lam hpe galoi mung dai hte e shingdaw nna, ndai hku na ngai byin yu jaw gaw ndai hku rai nga, rai timung, Madu Yesu Hkristu a na mungga hte gaw n htan shai nga nga majaw, ngai yen kau da. Dai majaw, ya teng na sarang mi gaw ngai mungga htawn byin ai ten hta e, Hkristan langai mi a na sumgawm sa lam hta e galaw ging ai lam masum sha nga ai, ginchyum dat ai ten hta, Madu hkum galaw nga hpe shinggan kau da ai. Dai hta mahta nna Madu galaw nga hpe galaw ai. Do and do. Dai hpe gara hku ladat hte galaw na, san seng chyoi pra tengman dinghpring ai myit masin hpun da hta anhte galaw. Madu hkum galaw nga hpe n galaw ai, Madu galaw nga hpe galaw nna, myit masin hta e Madu ra tsaw ai san seng chyoi pra, shagrit shanem tengman dinghpring ai lam hpe anhte gaw gap ai rai yang, Hkristan tai ndai hte wa ram la nga ai. Rai tim, dai hpe galaw lu na matu wa shani shagu hta anhte challenge rai taw. Dai rai taw, ya nang tsun ai, chyoi pra ai Wenyi anhte hta du jang, shani shagu na anhte na sumgawm sa lam hta e, myit sawn dawdan wa lam hta e, ndai shara gaw Yesu lama rai yang gara hku di na ta ngu ai lam hpe galoi mung shingdaw yu nna, anhte na sumgawm sa lam hpe e, hkan nang hkan sa lam hpe e, gaw gap ra nga ai re. Roma hpung masha ni gaw shangun dat ai laika daw kaba 7 daw kaji 15 kaw na 25 du hkra, anhte hti wa yang, grai galu re majaw, ngai dai hpe n hti sai, ginchyum dat ga nga yang, kasa Pawlu shi galoi ma shi sumgawm sa lam hpe myit dum ai. Shi atsawm sha dinglik ai ten hta e, kalang lang shi galaw mayu dik ai lam wa, Karai Kasang a mungga hte n htan shai taw lam ni law law sakse hpe mu ai ta. Dai majaw, what he wants, shi ra ai ngu hpe gaw, yubak she shabyin ya nga ai ngu hpe, shi gaw lachyum shalem ta, nta lu jang anhte hti ga, Roma hpung masha ni gaw shangun dat ai laika daw kaba 7 gaw, daw kaji 15 kaw na 25 du hkra, shi galaw mayu ai lam ni a la, dai majaw ngai tsun ai. E, nang mungkan ntsa nang galaw mayu hpe chyu nawk hkum tsun taw, ngai mung galaw mayu sha re. Rai timung, anhte Hkristan ni dum ra gaw, be my witness, BMW hte hkawm nga ai ten hta e, nang ngai galaw mayu n re, Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe shadum ya nga gaw, anhte na sumgawm sa lam hta e, gara gaw Karai Kasang galaw shangun mayu re ta, gara hpe hkum galaw ngu hpe, galoi mung anhte shingdaw taw. Dai gaw, jahtum jalai, kasa Pawlu sakse hkam ai gaw, ngai galaw ging galaw ak ai ni hpe ya ngai lu galaw taw gaw, nye na atsam a majaw n re ai ta? Ngai hpe tsawra la nna wudang ntsa e lala si hkam ya hte, ngai hpe hkye moi hkrang shaw la ai Hkristu Yesu a marang e she ngai galaw lu re hka? Dai hpe sakse hkam taw nga. Dai rai majaw, be my witness, BMW hte anhte hkawm sa na ten hta, Hkristu a sakse hku na hkawm sa nga ten hta e, sakse kaja gaw, sakse hkam ya ai wa langai ngai a na matu, anhte nga ai she re. Nang ngai hpe sakse jaw naw hkam ya rit le nga shaloi, ngai hpa baw galaw nga ai ngu hpe, nye manang langai ngai hpe ngai hkam shangun ai. Dai rai taw, nambat langai anhte myit dum ra lam hta e, Chyoi pra ai Wenyi ngu nna, Madu Karai Kasang anhte hpe byin shangun mayu ai, Madu Yesu anhte hpe byin shangun mayu ai lam ni hpe e, dai ni nang ngai anhte sakse hkam na matu jin nga sai i? Tsawra ai nu wa ni, BMW hte hkawm na matu jin nga sai i? Ga san san yu ai. Sara Maw San Awng BMW X5 wa mari ya na kun ngu na hkum myit mada. Rai timung, ndai BMW hte hkawm yang sumsing du hkra du na re ai. Ndai hpe anhte dum ga, nye hta ma ni mahkawn ma wa, dai majaw, nambat langai hta sakse kaja gaw, shi chye ai hpe tsun ai wa hpe sakse kaja re ai, sakse kaja gaw. Shi atsawm sha chye re ai, ngai dai shaloi ngai nga taw nga, shi n lagu ai law, teng ai, ngai nan nan nga taw she re ai, shi n sat ai, shi n masu lu ai, ngai nga ai sakse re ai. Myit e ma ni mahkawn ma wa mahkawn hta e, he is alive ta. Nambat langai anhte dum chye ra gaw, Madu Yesu Hkristu kaja wa nan shi hkrung ai wa re ai ngu ai hpe e, anhte chye ga ai. Myit e ma ni hkawn ai gaw ma de lawm ai i? Dai na she ta, dai shi hkrung ai rai gaw, he gave us a life. Anhte hpe asak jaw ya ai ta. Dai re ai majaw, I gave my, hpa baw nga re myit e. Ya kalang lang, na gaw Sara Maw San Awng laika ka dung taw she, nanhte kaga ahkyit taw hkum shadu law. Ngai yawng hkra hpe hpe tsu ya taw re ai. Ma ni grai tsawm ai lata hte, I give my, hpa baw nga tsun ai rai. My heart, my heart, I give my heart, ma ni, tem ga she yawng hkra na, I give my heart. Ngai naw ka dan da myit ma ni, hkawn ai ten hta. I give my heart. Nawku daw jau sa ten hta, anhte dai ni hpe mung dum ra i. Nawku daw jau ting hta galaw mat wa lam ni gaw, majoi entertainment, it's not entertainment. We are giving credit and reverence nga i. Karai Kasang galaw mat wa lam hpe anhte chyeju dum ai. Shi hpe e, shakawn kungdawn hte e, hkungga la ra hkungga. Dai majaw, nambat langai hta e da, sakse kaja hkam ai wa gaw da, kaja wa nan shi chye ai hpe tsun ai re. Chyum laika hpe anhte hti wa dan hta, myit e kasa laika hpe anhte hti wa, nanhte nye a sakse ni tai na re. Kadai hpe kasa ni hkrak sha nan hkan madat ai yaw, nu wa ni, hkrak sha nan hkan madat ai. Dai hpe ngai laga le ngu kaga laika kaw na ngai n tsun na re. Dai kasa laika kaw ha Luka ka tawn da i, shi matsing da ya lam ni kaw na shi tsun ai. Petru gara hku sakse hkam ai, kasa Pawlu gara hku sakse hkam ai, shi dai hpe tsun nga. Dai majaw kasa laika daw kaba 2 kaji 33 kaw, 32 kaw hti wa dan hta, dai Yesu hpe Karai Kasang jahkrung sharawt la wu ai, anhte yawng mung dai lam a sakse ni rai nga ga ai da. Petru shawa hpawng a man hta tsun ai i, anhte dai a sakse ni re ai da. Petru nga jang sam lup de jaji jagang na gat sa di na i, si sa yu na, aga lam kaw hkrum ai shaloi she shi kajawng. Hpa majaw, shi kaya mung kaya, a mung a na taw na re. Ai Madu Yesu Hkristu shi kaja wa nan hkrung rawt na Madu re chye taw gaw, hpa la sha wa a u galai n gaw she masum lang lang i, n yep kau hkrup na re hka wa, dai ten baw Petru kade she shwe chyum taw na re kun she. Kalang lang manang langai hpe anhte n sen n rip hkrup di na, n re hpe bai chye wa de, dai wa hpe gaw hkrup ra nga tsun gaw, hpang e jang gaw bai anhte grai a na i. Ya naw kasa Petru dai rai nga, shi sakse hkam ai i, dai majaw ngai zawn zawn re wa hpe shi law law nang tsun ai. Petru a shangun dat ai laika hta dai majaw, jahkring jahkra re tsinyam tsindam a majaw, nanhte a na makam hpe hkum sa gindut kau, shi galoi mung tsun na, Petru a shangun dat ai laika 1, 2 hpe anhte atsawm hti yu. Moi, anhte amyu n re, ya amyu rai sai nga hpe shi tsun taw nga. Dai majaw Petru shi sakse hkam ai, dai Yesu hpe Karai Kasang jahkrung sharawt la wu ai, anhte yawng mung dai lam a sakse ni rai ga ai. Daw kaba 3 kaji 15 gaw, dai chyoi pra ai hte dinghpring ai wa hpe nanhte n dang kau nna, masha sat ai wa hpe mahtang hpyi la nhtawm, asak Madu hpe sat kau myit dai. Karai Kasang chyawm gaw jasi ni hta na shi hpe jahkrung sharawt la nu ai, anhte mung dai lam a sakse ni rai ga ai. Myit na set gaw, aga, ai mahkawn langai ga byin ai i, Baraba hpe e hkam ai hpa ngu ai mahkawn langai, shinggyim masha shut mara wa, moi prat, ya prat htum ngu wa n nga. Asak lam hpe gaw kau da nna i, anhte n re maga de hkan byin ai. Ya na gaw Petru a na ndai kaw na ngai lu la ai rai nga. Masha sat ai wa hpe gaw nanhte hkam ai da, asak jaw ya wa hpe nanhte ningdang kau ai da. Rai timung, Karai Kasang gaw da, dai jasi ni hta na shi hpe jahkrung sharawt la sai, anhte sakse ni re ai, shawa masha man. Shi tsun nga lu ai. Bai na hpyen latsa up ai wa man hta shi hpa tsun ai. Kasa laika daw kaba 10 daw kaji 39 kaw na 40. Shing rai Yuda masha ni a mung hta e mung, Yerusalem mare hta mung, shi galaw hkawm wa ai amu yawng mayawng a sakse ni, anhte rai nga ga ai. Dai wa hpe nan shanhte hpun hta jen kau sat, hpun hta jen sat kau mu ai. Karai Kasang chyawm gaw masum ya nhtoi hta dai wa hpe sharawt dat wu ai rai nna mung, masha dang hta a man e n rai, sakse matu nga nna, shawng e Karai Kasang a lata san da sai anhte a man e sha shadan dan mi ai. Hpyen latsa up ai Korneli ngu ai masha wa gaw i, dai shana chyoi pra wenyi du re na, shi o hka kau kaw she nga taw da, panglai hkinggau nta na Simun ngu ai wa nta langai kaw shi sa manam taw ten hta, hpyen latsa up ai wa hpe, maigan masha wa rai nga ndai wa gaw. Dai wa gaw e, Petru sa rai nna, shi sakse sa hkam. Dai majaw, chyahtum na anhte hti wa yang, dai hpyen latsa up ai wa na nta masha ni yawng hte e, shi a hpyen ma ni Madu Yesu hpe hkap bawk hkalum la ma ai. Bai na kasa laika daw kaba 13 kaji 30 hte 31 gaw, Karai Kasang chyawm gaw jasi ni kaw nna shi hpe sharawt la wu ai. Galile mung kaw na Yerusalem mare de shi hpe, shi hte rau lung wa ai rai nu ai. Mung masha ni a man e ya shi a sakse tai nga ai ni, nhtoi tsawmra na hkra shi hpe mu lu masai. Pawlu, Antioki mare na tara jawng hta e, shi sakse hkam ai aten hta ning nga tsun nga ai re. Bai shara mi kaw gaw, bai shi gaw, anhte a nji nwa ni a Karai Kasang gaw, nang hpe shi a myit mang ai lam shachye yau u ga, nga nna mung, dingman ai Madu hpe mu lu na hte, shi a n-gup na, mungga na la lu u ga, nga nna mung, nang hpe san da myit dai. Kaning rai nme law, nang mu la, na la lu ai hpe, masha yawng a man e shi a matu sakse hkam ya ai wa, nang tai na rin dai, nga nna, Pawlu hpe e grim la ngut ai ten hta e, tara jeyang ai ten hta e, shi tsun. Ngai tsun taw nga ga ndai ni, ngai lila tsun ai n re yaw. Kasa laika daw kaba 22 kaw e, dai ten hta gaw shi hpe rim la re nna, htaw Roma mare de woi sa wa na n taw de rai nga shi tsun ai. Ngai hpe ga kalang mi wa naw ahkang tsun nna, ahkang naw jaw re. Dai shaloi gaw shi bai hkai hpang mahtaw Abraham kaw na, Pawlu daram hting htang ai na Yesu hpe nyet ai wa, Yesu kaja wa hkrung rawt nna, kaja wa nan dinghta mungkan masha ni hpe hkye hkrang la lu ai Madu rai nga ai ngu hpe shi chye mat ai ten hta e, shi sakse n hkam ai n nga lu. Madu Yesu, nang zingri nga ai wa rai nga le, nga na tsun ai ten hta shi myit gwi pru nna, dai kaw na Yesu hpe zingri ai masha kaw na Yesu a lam hpe sakse hkam ai wa tai wa re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni be my witness, Hkristu a sakse anhte kaja wa tai na hkyen ai ten hta e, Madu Yesu Hkristu kaja wa hkrung ai wa kaw rai nga i ngu na, dai ni nang ngai naw kam nga i? Kaja wa hkrung ai naw rai nga i ngu na, anhte naw dingdawn mayu nga i? Shing n ra Madu Yesu Hkristu na hkye hkrang la hpa wa gaw, htaw ngai n kam ai daw hpe sha hkye la na, ngai kam ai daw hpe gaw, naw ngam da na, ngai kam ai hku naw galaw na ngu na, naw n kam ap taw re i? Ya hta anhte mahkawn shakawn wa ten hta e, Yesu a lam hpe ngai chye daram ngai sakse hkam yu ai. Mahkawn ka sara wa shi prat hkrun lam na Yesu kaja lam hte, sadi dung ai lam hte matut na shi hpe htani htana asak jaw na lam hpe ka tawn da re. Dai ni nang ngai anhte na singkawm sa lam hta mung, mi yet di tsun ai hte maren, mahkawn ka sara wa zawn she myit ga nga yang, anhte Yesu a na mai kaja lam hpe n tsun n hkai hku na anhte nga lu na re i? Tsawra ai nu wa ni, BMW hte hkawm ga. Nambat lahkawng hta e, sakse kaja hkam ai wa gaw, tinang a mahkrum madup hte tatut asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap ai wa re ai. Ndai lam hpe e, anhte myit yu shara rai nga ai. Nye hta anhte kahti galai hti wa ai ten hta e, tsawra ai nu wa ni, Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 9 du hkra anhte hti wa saga ai re ai. Dai hta e, kasa Yawhan asak n-gup gu wa sai dingla wa, shi hpa baw tsun na ta nga yang, shi sakse hpa majaw hkam ra ai gaw hpe e, dai Yawhan a shagun dat ai laika hpe ka ai ten hta e, Yawhan a kabu gara shiga laika gaw shawng kaw ka gaw sa re, shagun dat ai laika gaw hpang kaw ka. Re gaw shi tsun, shawng ningpawt kaw nna nga ai rai nna, anhte na yu ai hte, anhte a myi hte mu yu ai hte, anhte mada yu ai hte, anhte myi hte mu yu ai hpe anhte mada yu ai hte, anhte a lata hte hkra ai asak hkrung ai mungga a lam, anhte nanhte hpe gawn dan ga ai. Dai asak gaw dan pru wa ai rai nna, Kawa hte rau rai nga yu sai hte, nanhte kaw dan pru wa sai, htani htana asak hpe anhte mu yu nna, dai a lam nanhte hpe sakse hkam ya ai hte gawn dan ga ai. Sakse hkam ya ai hte gawn dan ga ai. Tsawra ai nu wa ni, kalang lang dai ni anhte a na mungkan ga na, ru yak kyin dut ai lam hte e, Hkristan langai hku hkrung na n loi la ai law nga na, kalang anhte excuse kai galaw i? Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ning re ai lawt ai mungdan hta du yang jahtam gaw, Hkristan tai di na sat kau na ngu ai ga, anhte kaw rai n pru shi re lu. Rai timung, ya na gaw, kasa Yawhan ni a na prat hkrun lam hpe anhte yu dat yu ga. Gade daram tsin yam tsin dam hte hkrit kajawng hpa asak sum wa gaw rai nga. Rai tim, shanhte na singkawm sa lam hta mi tsun ai hkaw tsun hkai dan ai hte ngut mat ai i? N re. Tatut na singkawm sa lam hta byin maw mawn wa ai lam ni yawng hpe hkam mana na matu shanhte jin nga chyalu she rai nga lam hpe i, anhte mu lu re. Shanhte na tatut singkawm sa lam hte nan, singkawm sa lam hpe hkrang shala dan ai. Hkrang shala lam hpe shanhte galaw re ai. Dai lam hta e anhte ginchyum dat ye ga a yang, nambat masum, lam masum ram anhte mu lu ga ai. Nambat langai gaw, shanhte na singkawm sa lam hkaw tsun ai Yesu kaja wa nan hkrung ai wa re ai. Nambat lahkawng hta dai hkrung ai Madu gaw chyeju hpe jaw ya lu wa re ai. Nambat masum hta e, dai chyeju hpe jaw ya lu ai na re majaw, anhte na singkawm sa lam hta kamhpa manoi ngang kang ai, grin ai, ging ai wa re ai, ngu hpe shanhte sakse hkam. Myen sha Mun gaw, Shakawn Kungdawn 1, daw kaji 1 kaw na 6 du hkra shi shakrai nga lu ai. Dai hta anhte yum ya madat dat yang gaw, tara nlang ai ni a bawng ai hku hta nkawm, yubak kap ai ya lam e tsap jahpoi ai ni a hpawng hta n dum lawm ai sha, Yehowa tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai aga chyet kaja pyaw. Rai timung, anhte n myit dum ai lam gaw, be my witness hta, it is not just about your verbal expression. Tsun ai gaw gara hku mung mai tsun ai. Rai timung, reflection. Anhte tsun ai ga hpe tatut singawm sa lam hta gara hku hkrang shala ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw, kabu gara shiga hpe hkaw tsun hkai dan na Timohti hpe shi shadum ai. Tsun ai ga hte mung, hpa baw nga lawm ai rai, arawn alai hte mung kamsham nga nna. Ya myit ni tsun ai, tara, ndai, tara nlang ai ni a bawng ai hku hta gaw, yubak kap ai ni a lam e tsap jahpoi ai ni a hpawng hta n dum ai, Yehowa tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang a nga ai wa hka kau ai hkrai, shi a ten hta si si nna, alap muk nyip ai hpun hte bung nga ai. Shi galaw yawng mayawng n tai na ra ai, tara nlang ai ni chyawm gaw, dai zawn n rai, mung e jahpoi ai mahkaw hte bung nga ai. Anhte grai shakai ga ai. Dai lam ni hpe anhte tatut na a singawm sa lam hta e, anhte gara hku hkrang shapraw na rai ga ta? Nye jang kahti galai hti wa ten hta daw kaji 6 daw kaw e, 1 Yawhan daw kaba 1 daw kaji 1, daw kaji 6 daw hta e, anhte shi hte kanawn mazum ai ni rai nga ga ai, rai ninglen, nsin hta hkawm nga yang gaw, anhte masu ga ai rai nna, tengman ai amu hpe n galaw ga ai da. Anhte masu ai sha re. Anhte masu. BMW, another BMW. Challenge gaw practical Christian living. Dai ni anhte na tatut singawm sa lam kaning rai na re ta? Dai hpe kasa Pawlu hku na gaw, kasa Petru hku na, 2 Petru daw kaba 1 daw kaji 3 kaw na 11 du hkra, shaga la lam hte lata la lam hta gara hku hkawm sa na re ta, ngu ai hpe e, Petru, Madu Yesu hkrung rawt ai hte, asak, htani htana asak a chyeju hpe jaw ya wa re, ngu hpe sakse hkam ai wa. Gara hku na shaga la lam hte lata la lam, ya, Chyum laika buk nnan hpai ni i, dai gaw ya gaw ga baw ni yawng tat tawn da sa ai. Dai gaw, 2 Petru daw kaba 1 daw kaji 3 kaw na 5 daw de hti wa dan hta, shaga la lam hte lata la lam hte seng ai lam, nga na dai gaw ga baw jaw. Dai hta kaning nga ta, a ya, nu wa ni. Dai gaw ndai lam hpe e hta sanit ngu na tsun ai, dai wa sai lahkawng hta ngai ndai hpe e tsun byin sai re. Nu wa ni nkau mi naw dum nga na re. Dai hta sanit anhte hprai kau yang, masha tsun hpa anhte kaw tai wa wa re re ai. Hpung shingkang hte arawng sadang e, anhte hpe shaga la ai wa a chye chyang lu ai nyan a gawp e, shi a Karai Wa atsam gaw asak hkrung nga ai hte, tara hkungga ai lam hte, seng maseng hte anhte hpe jaw da mi ai rai nna, nanhte gaw mungkan ga a myit marin ai hte hkyen bya ai na lawt lu wa let, Karai Wa a myit marai hpe dagraw la lu myit ga, arawng lu ai hte galu kaba la ai ga ndat ni, shi anhte hpe jaw dat mi ai. Anit shawk ga nga yang, n hkru n shawp ai myit chye, sawn chye, galaw chye kaw na anhte lawt lu nna da, chyoi pra ai hte seng maseng lam hta anhte hkawm sa chye na matu da, ga ndat lawm ai. Anhte hpe e, ga hpe e jaw tawn da re. Dai re ai majaw, nanhte mung tin tin larau ladau rai nga let, hkum lanyan taw. Nye hta ramma nkau mi hpe e, shaga let e, nkau mi nang gaw jawng n lu sa re majaw, taw ya gara hku na mana yup n hkru mat ai majaw, dai ni n lu sa n hkyen. Karai Kasang a na magam bungli hpe anhte gun hpai na, ahkying aten naw lu ai ten hta, anhte galaw ra lam hta, nang gaw kasa Petru gaw, larau ladau rai nga let, larau ladau rai nga let, larau ladau rai nga let, nanhte, larau ladau, nanhte a kamsham ai myit hta san seng ai marai shajat nga mu. Nambat langai hta gaw, nanhte a kamsham ai myit hta san seng ai marai shajat nga mu. Kamsham ai. Hpa hpe kamsham ai? N san n seng n chyoi n pra agang chyalang rai chye ai prat hkrun lam kaw na, anhte hpe hkye la ai Madu nga ai ngu hpe anhte kamsham ai re da. Dai majaw, dai kamsham ai lam hta anhte hpang e, anhte Madu hte rau hkawm sa wa na lam hta e, tai shin jin ai shanaw parami nga i, anhte Myen Chyum laika hta la tsun tsun. Anhte kamsham ai lam hta e san seng ai myit marai a shajat nga mu. San seng ai myit marai hta chye chyang ai da. Dai ni mungga hta galu kaba wa lu na matu, dai san seng ai lam hpe ngai hpa n chye timung, Karai Kasang hkum galaw nga hpe jaw ngai n galaw na re law, nga na, san seng ai lam hte shani shagu gawgap Dai gaw gap ai lam hta e chye chyang ai lam hpe anhte hpe shajat la na matu tsun nga re. Grau chye mayu wa. Madu Yesu Hkristu na lam hpe ngai grau chye mayu wa. Grau hkan nang hkan sa mayu, chye chyang ai. Chye chyang ai lam hta koi gam ai da, nambat masum na hta. Chye di na sha hkum shangut taw, prat hkrun lam hta. Kalang lang grai chye ni nga ai. Rai timung, tatut n galaw yang, alaga bye bye sha re. Ya, dai ni, anhte nang kaw e, ya sha anhte nawku re nhpang wa ten hta e, anhte tsun byin ai i? Hpa baw byin a ta nga yang, aten hpang hkrat ai ngu hpe, kadai mung n ra ngu hpe, anhte chye ai. Rai timung, dai chye chyang ai lam hta anhte n koi gam lu ai. Ya, hpang daw jahtam gaw, ngai gaw ndai da sang hte re ai ngu na ngai shanang ai hku na ngai chye na. Hpa majaw ta nga yang, anhte hpung hpung wa ayi ala kaji kaba de i, na yi yi nga yang mung law, moi ngai naw dum she, anhte Manje ga gaw Tsingrung Wang ting kaw she radio kaba law langai mi gaw lahtaw du ni a tau nga malu ai. Dum ai n rai dai di law. Dai gaw mare ting anhte Tsingrung Wang ting na hka dai nta ni la hpaw hpaw rai ma. 7000 htu jang moi wa rai majaw, anhte shajin ra sai ngu chye le i. 8000 htu ai shaloi na, Tilung kaw she sa gaw, jawng hpang hkrat di shing na matut sa gaw. Ya dai ni anhte kalang lang, anhte makam lam hta chye jau grai chye ga. Rai timung, sara e masha re majaw, gawng kya ai majaw le i. Dai majaw ngai, moi na na jaw htung hta gaw, kalang ta shabyi mung kalang ta gang n yawt wa, mu mung kalang ta ni wa rai rai majaw, grai hkrit ma a ta, moi na na jaw ni gaw, n shut gu ya. Dai majaw, pali matu ni ba ya nang tsaba ni jaw gaw dep na le i, chai la bai n mai di gaw, na jaw htung hta nang chai la bai na nawku daw jau galaw chyam yu la. Dumsa wa mung n chye, dumsa jang gaw si wa ta lu, dai si htum wa ta lu, shan gaw si hpa yu yu si ne htum wa ta, myu ting htum. Ya dai ni anhte gaw tsawra matsan dum chye Yesu hpe wa lu la di na excuse law law wa. Anhte chye chyang ai lam hta koi gam ai da. Ya Chyum laika gaw sharin ai la i, dai gaw sara Mawsa nang tsun ai n re, yau Petru tsun ai re. Koi gam ai hta shakut sharang ai da. Koi gam ai ngu lam hpe yu maya sha n mai galaw, lani mi hkawng ya hte sha anhte tang ngut ai law, nu wa ni. Chye chyang ai lam hta e koi gam ai, koi gam ai lam hta shakut sharang ai da. Ya kalang lang anhte n hkru n shawp ai lam ni hpe anhte shinggan kau da lam ni nga ai i. Rai timung, kalang lang kaning hten hten rai jang, dai raw re akyang wa kalang bai galaw na zawn nga byin wa ai. Rai timung, ngai n mai law, kalang shachyoi shapra hkrum, Chyum laika ga hku na tsun gaw, jahtoi ya ai kalang hkrum nhtawm da, Hebre sara wa tsun ai. Dai majaw shi tsun ai gaw, dai koi gam ai lam hpe ngai shakut sharang di na ngai gam ai. Shakut sharang di na ngai koi gam ai re. Nambat manga hta shakut sharang ai lam hta tara hkungga ai ta, ndai standard gaw. Ndai hpe ngai lai wa sai, hkawng mi hta ngai kalang tsun sai re. Tara hkungga. Tara hkungga ai hta hpunau hpe tsawra ai. Ya ndai gaw anhte hpung woi hpung magam gun ni grai sadi ra lam gaw ndai lawm ai. Kalang lang atin daw ai si myin si gan kalana hpe anhte taye ti jum manat tawn da di na manghkang shabyin ai grai law law ai. Tara hkungga ai lam ngu hpe hpunau hpe tsawra ai. Tsawra myit hte anhte shadum ra ai, tsawra myit hte anhte mawai la ra ai, tsawra myit hte. Ya nang tara hkungga lam hta hpunau hpe tsawra ai. Ndai hpe i a shaja nga mu. Hpunau hpe tsawra ai lam hta, da, nambat sanit na ahkyak dinghtum gaw, hpunau hpe tsawra ai lam hta, n gaw n ngoi lam hte tsawra ai. Dai hpe nta du jang bai wa mai hti ai, 2 Petru daw ba 1, daw kaji 3 kaw na 11 du hkra rai nga ai. Kaning rai nme law, dai hte gaw nanhte hta e rawng nga nna law htam wa myit yang gaw, anhte a Madu Yesu a chye chyang ai lam hta nanhte kaman lila rai nga myit dai, kaman lila rai nga ai hte asi n si lu na myit dai n rai. Dai hte hpe kata nga ai wa chyawm gaw, dai hpe n galaw wa chyawm gaw, ngu ga ra nga. Myi hten ai hte myi pat kau ai masha rai nga ai rai nna, shi a moi na yubak dingsa hpe jasan seng kau ai lam nan malap mali di kau nu ai. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte hpe shaga da ai hte lata la ai chyeju hpe shangang shakang rai lu u ga, larau ladau rai nga mu. Dai hku galaw nga myit yang gaw, nanhte galoi mung kataw kadan rai wa na myit dai n rai. Dai lam hkan nga myit taw gaw, anhte a Madu hte hkye hkrang la ai wa Yesu Hkristu a htani htana prat dingsa na mungdan de shang wa lu na lam, nanhte hpe n taw n tsang di ya na marin dai. Tsawra ai nu wa ni, Nambat lahkawng hta e BMW jawn wa ai ten hta e, anhte myit dum ra lam gaw, dai ni nang ngai tsun shaga let kamsham nga ai lam hta, anhte na tatut singkawm sa lam, yet na hta sanit hpe anhte dum ga. Nambat masum, sakse hkam ai wa gaw, hkam ya ai wa hta sadi dung ai wa re ai. Anhte tara rung kaw e witness sa galaw ai ten hta e, hpa baw galaw ra ta nga yang, chyan chye ra. Ngai jaw gaw tara jaw re, n soi matut ga shi nga, rai timung, tara soi matut ai ni a hpang kaw ngai hkan nang ai ten hta e, witness ni hpe tsun ai. Chyum laika buk ntsa ta mara mun da di na, dai ni nang ngai anhte tsun shaga wa na, nang tsun na ga ndai gaw, ngai tsun na ga ndai gaw, nga na gaw ta mara di na i? Kaja wa jaw ang tengman dinghpring ai lam hpe ngai sakse hkam na nngai, ngu na, dai gaw hkap hkap la ra. Hkap. Hpang tara rung langai mi gaw bai du shaloi, ngai dai hku n re ngu na, law law mi yang, sakse kaja hkam ai wa gaw prat tup jaw tup htani htana na matu, ndai lam a na sakse tai ra ai lam hpe e, anhte hpe e sharin ya nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, nanhte nkau mi naw dum na re ai. Kalala anhte sakse ni law law hkam ai. Rai timung, dai hkam da sakse a ntsa sadi n lu dung ai rai yang, kalala hpa ta byin wa hte. Dai majaw anhte myit dum ra lam gaw, Madu Yesu tsun ai hte maren, na a ga gaw rai a nga yang rai u ga, n rai u ga nga yang n rai u ga. Dai hte maren, tatut singkawm sa lam hta mung, ngai tsun shaga lai wa ai ga hte tatut singkawm sa lam hta gara hku hkrang shapraw na re ta? Ndai lam ni hpe e, anhte myit yu ra matu, grai na ahkyak nga ma ai re. Nang gaw Hebre hpung masha ni gaw shagun ai laika hta, Hebre sara wa kaning nga ta nga yang, hpunau ni e, ahkrung nga ai Karai Kasang kaw na hkyen mat wa hkra, n hkru n shawk ai, kam shut ai myit gaw, nanhte hta na langai mi hta mung n rawng mali ga, sadi nga mu. Yubak e hkalem hkalau kau ai hte nanhte hta na langai mi mung myit n shaja malit ga. Dai ni ngu nna naw lu tsun ai laman hte gade hta e, shani shagu shada da shadum jahprang nga mu. Kaning rai nme law, anhte a myit maju jung ai a npawt nhpang hta jahtum nhtoi du hkra ngang ngang manat nga ga yang gaw, Hkristu hte jawm hpawng ai ni anhte rai nga ga ai. Ya na tsun ai, jahtum nhtoi du hkra ngang ngang jawm manat ai rai yang gaw, Hkristu hte e kanawn mazum ai ni anhte rai na ga ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte be my witness, Madu Yesu anhte hpe tsun nga ai lam, Hkristu a sakse ni tai na ngu ai lam hta e, jahkring jahkra dai ning hkam da ngut sai, kaning rai jang gaw kam ai hku bai galaw, dai hku n re. Anhte na singkawm sa lam nang Hebre sara wa tsun ai, jahtum aten du hkra ngang ngang jum manat ga ai rai yang gaw, until the end. Sara e, kalang lang gaw grai gaw sadi dung mayu re wa le, dai wa a mungkan ga na a law la ai agung lau, she kalang lang wa ra ra ai mung law la re nga gaw, dai ra ai hta wa a galaw na matu yak mat mat rai nga law, nga na, mungkan ga na lam amyu myu hku na Karai Kasang hpe jaw tawn da ga sadi hpe run mat na matu anhte hpe hpya taw nga lam ni law law nga chye nga re ai. Dai hpe kasa Yawhan hku na gaw, hpung sanit hpe e shi shagun laika ka ai ten hta e, ndai Samuna ngu ai kahtawng e nga taw nga ai hpung ni hpe shi gara hku shadum ma ta nga yang, Samuna mare na hpung a kasa ni hpe ning ngu ka dat u, si sai rai tim, hkrung nga ai ningshawng wa hte jahtum rai nga ai wa gaw ning nga nga ai. Nang hkrum ai zingri zingrat hte matsan mayan hpe ngai chye nga nngai. Rai timung, ya myit e kalang lang tsun ai i, Karai Kasang hpe jaw tawn da ai ga sadi sakse kaw na ganlut mat na zawn nga hpung hpe Samuna hpe nang tsun taw, nang hkrum ai tsinyam tsindam agung lau hpe ngai chye nga ai da, ngai chye nga nngai. Rai timung, rai timung, nang sut su nga ndai, Yuda masha ngu ai rai timung, Yuda masha n teng ai sha, Satan a nawku jawng ngu ai ni a shatan n hkan ai hpe ngai chye nga nngai. Nang hkrum magang ra ai nni nkri hpe hkum hkrit et, yu u, nanhte hpe chyam yu na nat gaw nanhte hta na nkau mi hpe htawng hta sharen da nna, nanhte nhtoi shi a tup zingri zingrat ai hkrum na marin dai. Si hkra maju jung nga u. Shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na de ai. Wenyi gaw hpung ni hpe kaning nga tsun ai gaw, na tu ai wa gaw na la u ga. Lahkawng lang ngu na si lam gaw, dang lu ai wa hpe hkra lu na n rai. Ya na gaw, kasa Yawhan a myit shingran hta e Karai Kasang hpaw madun ai hte, Samuna hpung na ni hpe nang sa tsun u. Kalang lang ngai yu taw nga ai, Shanhte kaw du magang ra ai agung alau gaw shanhte hkrat sum taw nga ai. Dai majaw, nawku hpung kata kaw e shatan n hkan n nga amyu myu re, amyaw amya byin shangun ai mabyin ni, nang gaw e le wa chye nga ai. Rai timung, ngai shadum na, dai hkalem hkalau taw nga, zingri zingrat taw nga lam ni gaw nang hkum lawm ma. Lawm mat ai re yang gaw, Satan a maw lanyet gaw nang lawm mat sai ga re ngu ga rai nga ya myit tsun ai. Di a malai, si hkra maju jung nga u, shaloi asak janmau jaw na re ai. Nang maju n jung tam ai rai yang gaw, lahkawng lang ngu na si ai lam hta nang lawm mat na re. Dai hpe tsun taw, wenyi du hkra si nang mat ai le i? Ya dai ni nang ngai hkumhkrang asak chyawm ai gaw, lani mi na nhtoi hta dinghta mungkan ga ntsa anhte tawn da na re. Anhte a na wenyi chyawm ai gaw, Karai Kasang mahkyu la ai hte na, shi hte rau rai nga na hpe gaw, anhte yawng kam nga ga ai. Ya na gaw, kasa Yawhan hku na, Samuna hpung na ni hpe shadum ai lam hta e, ya dai ni nang ngai anhte IKBC hpe mung shadum jahprang shalawm nga ai kun? Tsawra ai nu wa ni, law la ai mungkan na lam ni hta e, Karai Kasang hpe jaw tawn da sadi ni, run wa hkyen hkyen re ai ahkying aten hta e, dai ni nang ngai anhte BMW, be my witness, anhte dum ra na re ai. Kalang lang, anhte na singkawm sa lam hta e, sakse hkam ging ai daram anhte a n-gup n-gau hpe jaw ang ai hku na n tsun gara kau dat ai. Shing n rai, tatut singkawm sa lam hta anhte hkrang shapraw kau dat ai lam n nga dam ai rai yang, dai hta sha n-ga, dai lai sai shing hta kaja nga tsun, oh, hpang shing ai jang gaw, gade mi bai rai ma. Maju n jung ai hte manoi manat ai lam n nga dam ai rai yang, anhte Yehowa man hta a lu ai, ngu ai hku na, kaning ngu tsun lu na rai nga ta? Kalang lang ndai sakse hkam ai lam, sakse hkum tai ai lam hte e, anhte a na sadi dung ai lam hta e, n hkum tsup mat ai ten hta, hpa baw byin chye ta nga yang, anhte na singkawm sa lam hta e, masha tsun hpa nang mat ai lam hta sha n-ga, Karai Kasang a man hta dumhprut dumhprat rai byin ai hta sha n-ga, anhte kam nga ai Karai Kasang a na amying ningsang wa, agang chyalang byin mat mai ai lam ni mung, law law wa nga nga ma li ai. Dai hpe anhte myit dum let, anhte hpung up magam bungli hpe gun nga ni, hpung up bungli hpe atsawm sha gun hpai. Hpungtau magam bungli hpe gun nga ni, hpungtau magam hpe atsawm gun hpai. Hpung a kam da hkrum ai salang aya hta hkam la da ai ni, kangka sadi dung ai hte anhte gun hpai rai nna, anhte nu wa hpung sha ji nban yawng hte rai timung, Madu Yesu a sagu hpung kata hta e, sagu ni hku na anhte shang lawm nga ai lam hta e, anhte a na yaw shawng shada lam kaba gaw, mi nhpaw kaw tsun ai, my dream. Nye a na myit shingran hpa baw re ta? Ngai gaw Hkristu a sakse tai na matu she rai nga ai, ngu ai yaw shawng shada lam hpe e, matut na manoi manat ai hte rai nna, BMW hte rau na hkawm sa rai nna, Hkristu a na hpung shingkang hpe anhte shada shadawng sa wa ga nna, ga saw let hpungdim yu re ai. Hpang na bat gaw, BMW, be my worshipper, ngai hpe nawku daw jau ai lam ngu hpe e matut na, anhte shajin ga.